Аллах кийча дуй шу. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Аьлла, доӀа царна дӀадолийр ду вай дарс. ТӀаккха тахана 15-гӀа дарс ду бохуш ву со, сиясату шарӀийя, ай, Аль-Ваджиз фи фикъхил хилафа аьлла жайни чура, Ваджиз доцца яздина жайна ду хӀара, кхетам луш хилафат бохург хӀун ду аьлла. Элира-кх вай, бусалба нехан хилафат хила езаш ю, и хилафат бохург хӀун ду аьлча, Делан элчан, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалба наха цхьанний дӀакхехьа безаш болу Делан элчан болх бу хӀара, дин лардеш, тӀаккха дуьне Ӏалаш а деш, и дуьне а доккхуш, дальше дӀабаха безаш бу бусалба наха. Цхьа дегӀ долуш, цхьа корта болуш бусалба наха. ТӀаккха цхьа дегӀ, цхьа корта хилар бусалба неха, иза фардах фард ду, ваджибах ваджиб ду иза, фардул кифая аьлла Ӏелам наха, и ша дуй хьуна. Фардул кифая цхьайолу тоба араяьлча цу тӀехь болх беш кхечарна тӀера долуш ду, и тӀера даларха дакъа ца лоцуш Ӏа безаш бац уьш, доӀа ца деш, сом ца луш, дакъа ца лоцуш Ӏа безаш бац бусалба наха, бусалба нехан цхьа пачхьалкх хилийта. ТӀаккха вайна хаьа цуьнах хуьлуш болу пайда бусалба нахана. Нагахь санна и бусалба нехан цхьа пачхьалкх хуьлуш яцахь, цхьа миллиард сов ву бусалба саг дуй хьуна, церан цхьа пачхьалкх хуьлуш яцахь, тӀаккха цхьа дакъа хила мегар дуй, ца лаьа кхеча, масалан, дуккха бусалба наха жахӀил бу, кхиъна бац, хӀинца а кхиъна бац, гена бу, цхьаберш кхуьуш бу, цхьаберш кхиъна бевлла, цхьаберш кхуьуш бу хӀинца а дуй хьуна, и ца лууш берш, церан нуьцкъала уьш хьаяккха дуьйлахь, цаьргара уьш дукха болуш, тӀаккха цуьнан бохам хуьлу бусалбачу нахана, цу меттехь болчаьрца царна дӀакхоьхьур ю цара цкъачунна, баракаллаху фикум. Болчаьрца царна дӀакхоьхьур ю цара, ай, масалан, цхьа имарат тӀе ду вай цуьнах, я цхьа штат муха хуьлу дуй хьуна, как имарат санна иштта дуй хьуна, я дуй хьуна вилаят олийла цуьнах, я имарат олийла цуьнах. Амма ша имамат бохург, цхьана хенахь имаматул Ӏузма олуш хилла, кхин Ӏарбоша дуй хьуна, хӀинца олуш ду иза, хӀинца жайна ду оцу хьокъехь лаьцна яздина. Аса шуна даийтар цхьаболчарна и ахӀлу сунна вал джамаӀа взгляд дуй хьуна, яздина доккха жайна ду иза, дика дуй хьуна, защита ю иза яздина, имаматул Ӏузма аьлла. Иштта Ваджиза ду вайгахь хӀара, тӀаккха кхидолу Султанул Ахкам, Ахкаму Султания бохуш дерш ду, юха сиясат шарӀийя яздина ду, Ибн Таймия ду, Абу Ӏумари ду, масалан, яздина. Уьш боцуш кхечера ду шариатский политикехь яздина жайнаш, как имамул Джувайни, аль-Хьарамайни волуш волу ГӀиясул Умам аьлла яздина цуьнан а ду. ТӀаккха иштта разный жайнаш ду. Цара массара бохург хӀун ду, бусалба нехан цхьа дегӀ хила деза, бусалба нехан цхьа корта хила беза. ХӀара основа ю. И основа дӀахӀоттаде бусалба нехан ницкъ ца кхачахь, я цхьаберш кхеташ боцуш, кхиам боцуш балахь, кхечара шаьш болчара шайн дакъана тӀехь хӀоттадар бакъо юй церан аьлла, бакъо ю, ваджиб ду иза дӀахӀоттаяр, кхиберш кхиъна бацахь, кхиберш хьан тӀебогӀуш бацахь. Кхетий вай, иза жузъа ваджиб ду. Но и основа яц, и основа яц, меже, масалан, куьг меже ю-кх, масалан, дегӀа тӀера. И меже дӀакъастар оцу дегӀан основа яц, и дегӀ дохадар ду иза. Амма важа дегӀ кхиъна дацахь боху вай. Кхетам бацахь церан, кхиъна дацахь, кийча бац уьш, кхеташ бац уьш. ТӀаккха хӀара куьйго мукъане шена амал бан безаш ма бай. ТӀаккха оцу куьйган мотт дезаш дац, ша дуй хьуна, дерриге дегӀ ду умматан аьлла. Оцу куьйган мотт дезаш дац, ша бу, корта бу аьлла массо а хӀуманна аьлла. ТӀаккха цхьаберш хуьлу-кх дуй хьуна шайга, цхьа жимма даржа ма кхаьччахьа, цхьа жимма кхетам ма хиллехьа, ша верг ша санна хӀунда ца кхета аьлла, ша верг шен санна дӀатарван гӀерташ дуй хьуна, делахь а нийса дац иза сиха делчахьа, «من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه» аьлла шариатский правило ю. Баракаллаху фикум. Кхиберш, масалан, кхечу къомал болу бусалба наха, уьш кхиъна балахьа, царна юкъахь ахӀлул хьалли вал Ӏакъд ницкъ болуш болу нах балахьа, арабевлла дуй хьуна, тӀаккха цара дуй хьуна, вовшах кхетий шайна юкъахьа, Присяга олу цунах дуй хьуна, на определённое дело эр ду-кх вай, цхьа пачхьалкх кхолла. И дан йиш йолуш бу уьш. Кху чу доху вай вешан жайни чу, вешан жайни чохь бохург хӀун дара аьлча, вай севцара дуьйцуш, вай жайни чохь, вуьшта Имаматул Узма аьлла жайни чохь 11 условие хьахийра цо имам хӀоттаран хьокъехь лаьцна. Ахьлул хьалли вал Ӏакъд аьллачеран ворхӀ условие хӀоттийра цара, цхьаболчара ялх ю аьлла. ИжмаӀ хилларг ялх условие ю элира вай, Ӏеламнехан барт хилларг ялх условие ю элира вай. Амма ваджиз бохуш долу фикъан чохь, вай фикъан чохь вай доьшуш долу фикъхул хилафа, цу чохь дуй хьуна бархӀ условие ю церан хьахийнарш, тӀаккха царах цхьаъ дер ю хӀинца ал-Къурайшийя аьлла бархӀалгӀа ю тӀаьххьарлерниг. اختلف الفقهاء في اشتراط القريشية, Ӏеламнаха хилф бевлла хьуна, и саг дуй хьуна хӀоттуш волу бусалбанех имам, и халиф дуй хьуна къурайши хила веза я ца веза аьлла, оцу хьокъехь лаьцна хилф бевлла боху. Собар делаш, хьадоьллуш ву шуна со яра. Планшет тӀехь атта хир ду суна. ТӀаккха и къурайши хилар хьокъехь лаьцна ихтилаф хилла боху. Башха бевлла Ӏеламнехан мненигахьа фукъахӀаш. في اشتراط القريشية في الإمام. فاتفق أهل السنة, ахьлу сунна берш, шиӀаш, وجمهور المرجئة, дукха болу мурджииташ, وبعض المعتزلة, цхьаболу муӀтазилиташ, сектанташ бу уьш, мурджииташ, муӀтазилиташ, шиӀаш, уьш сектанташ болушшехь, ахьлу сунна царна хӀо меттехь цхьаболчеран царах бохург ду шуна иза. Цхьаболчеран барт хилла ахьлу сунна царна, ваджиб ду аьлла, бусалбанех имам хуьлучу хенахь къурайши хила веза аьлла. И бохург дац, масалан, яра къурайши ву, хӀара къурайши воцуш верг ву. Яра къурайши волуш волу имамигахьа цхьайолу условиш кхочуш яц-кх, Делах кхерар иштта дац цуьнан, я Ӏилма долуш вац иза, важа къурайши воцург ву, Ӏилма долуш ву, Делах кхерар ду цуьнга, масалан, оцу къурайшинчуьнгал а дукхах ду цуьнгахь, цуьнгахь чул а ду, дукхах ду цуьнан. ТӀаккха къурайши верг хӀоттийр вац цига, хӀоттучу хенахьа кхечу тайпана верг, кхечу къоман верг а хӀотто йиш йолуш хуьлу тӀаккха. Кхузахьа Ӏасабия яц, кхузахь фанатизм яц вай бусалба динехьа, и шуна хаийта а, кхетадан а дуй хьуна дуьйцуш ду вай хӀара. وخالف في ذلك الخوارج, хаваридж буй цара боху, хавариджший, وأكثر المعتزلة, дукха болу муӀтазилиташий, وبعض المرجئة, цхьаболу мурджииташа а бохуш ду, أجازوا الإمامة, цара магийна боху имам хӀоттор, في جميع الناس, муьлхха нах а, и кхетам нийса бац церан. Нагахь санна, цхьатера условиш нагахь санна елахь массеран а, къурайши верг хьалхаваккхар ма ву. Кхетий вай? لا فرق بين قريش وغيره. Цара аьлла, башхалла яц аьлла, къурайши хуьлийла и, къурайши воцуш кхечу къомах и тайпа хуьлийла аьлла. أدلة الجمهور, джумхур Ӏеламнах, дукха болу Ӏеламнах аьлла долу доводаш хӀун ю аьлчахь, хӀинца доводашка хьовсалаш внимательно дуй хьуна. وجه ما ذهب إليه الجمهور من قول بوجوب هذا الشرط ما يأتي, хьадогӀуш доводаш хӀинца хьахир ю цара, дукха болу Ӏеламнах аьлларг, хӀинца доьалгӀа дерг кху кхузахь бохург хӀун ду: يجب الانتباه إلى أن أهل السنة, ваджиб хӀун ду аьлча, само яр ду баха, ахьлу сунна берш буй, لم يقتصر الإمامة على فرع بعينه من فروع قريش. Цара деккъа къурайшингахь дина дац шуна и баха. بخلاف أهل البدع, бидӀат наха, тӀаккха царна противоречить деш. كالرافضية бохуш цхьа тоба ю-кх дуьйна, сектантский дуьйна. الذين قصروها في ولد عباس. Цара хӀун аьлла, Ӏаббаситашах хила веза аьлла. والرافضة الذين قصروها على ولد علي. Ӏели тӀаьхьенах хила веза аьлла, шииташ дуй, равафидаш цара. Иза церан чрезмерство ю оцу вопросангахь. ТӀаккха, то есть, цара хӀун дина, не просто къурайши, именно Бану Ӏаббасах хила беза аьлла, Ӏели тӀаьхьенах хила беза аьлла рафидиташ. ХӀокхара, вай ма-аллара, равиндийя бохуш йолчу сектанташ бу уьш, уьш а дуй хьуна, цара Ибн Ӏаббасах хила беза аьлла, то есть Бану Ӏаббасах хила беза, вукхара равафидашах, шииташах хила беза аьлла. То есть равафидашах Ӏели тӀаьхьенах хила беза аьлла. Первый текст ю хӀинца джумхуру Ӏуламаша аьлла аьлларг дуй вай далуш хӀинца. Джумхур дукха болу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду аьлча, бух хӀун бу, къурайши хила веза аьлла далийна ду, хьадисаш ду цара далийна, бух бу цара балийна. Бухарис далийна цӀена хьадис ду-кх, МуӀавиягара, من حديث معاوية ду иза, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: إن هذا الأمر في قريش. ХӀара болх пачхьалкхан болх бохург ду иза. Динний, пачхьалкхе лелаяр цхьанний а дуй хьуна, Къурайшигахь ду аьлла Делан Элчано. لا يعاديهم أحد إلا كبه الله في النار على وجهه ما أقاموا الدين. ТӀаккха لا يعاديهم, мостагӀалла лелор дац кхунна, дуьхьалвер вац кхунна оцу хӀуманна боху, إلا كبه الله, Дала юьхь хьалха жоьжахати чу кхоьссиний байма, цара дин дӀа ца гӀоттадахь. Ай дин дӀагӀоттадар и Къурайши хьалха ваьккхина баха. И Къурайши вай ма-аллара нагахь санна юха баха ас шуьга, шу кхетийтархьама, повторять до ас. И Къурайши верг вуй, цуьнан условишка кӀезиг вала, Ӏилманца кӀезиг ву иза, Делах кхерарца кӀезиг ву, и хьалхавоккхуш вац шуна Къурайши ву аьлла. Ма мотталаш иза, хьуьллиг дуй хьуна, королевский цхьа власть ю ма мотталаш дуй хьуна. Или дуй хьуна по наследству передавать еш власть ю ма мотталаш дуй хьуна. Кхетий вай, хьуьлла Англехь санна или Саудехь санна или кхечанхьа санна, иштта дац шуна иза, بارك الله فيكم. ТӀаккха иштта ю моьттуш бусалбанех пачхьалкх, иштта ю моьттуш цхьаберш когаш, куьйгаш, маӀаш гӀоттийна дуьхьал бевлла-кх, бусалба пачхьалкх гӀоттийна дуй. وما رواه, Бухарис дийцина ду Ибн Ӏумаригара, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла: لا يزال هذا الأمر في قريش ما بقي منهم اثنان. ХӀара болх, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хир бу-кх аьлла Къурайши нахигахьа, ши саг мел вуьсу оцу Къурайшах. И шиъ вуьсуш нагахь санна валахьа, цхьаъ царах хьалхавоккхуш ву. ТӀаккха и бохург хӀун ду вай цхьаъ хьалхавоккхуш ву аьлча, юха баха аса, кхечу къомах волчун условиш алсам елахьа, Къурайши волчун кӀезиг ю-кх условиш, хьалхавоккхуш вац иза. Делах кхоьруш и ца хилча, масалан, Къурайш ву аьлла хьалхавоккхуш вац шуна. ТӀаккха, وما رواه Бухарис, яра хьадис дийцинарг Бухарис дийцина ду элира вай, لا يزال هذا الأمر في قريش ما بقي منهم اثنان. Иштта Бухарис, Муслимс дийцина ду хьадисангахь ду, Абу ХӀурайрата далийна, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамарс аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم: الناس تبع لقريش في هذا الشأن، مسلمهم تبع لمسلمهم، وكافرهم تبع لكافرهم. Нах муха бу аьлча, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, الناس, нах дер бу, تبع, тӀаьхьа бозуш Къурайшин аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба берш бусалба волчун тӀаьхьа бозу уьш баха. Керста берш керста Къурайшин тӀаьхьа бозу-кх баха. Вай иштта хьахоша урокашкахьа, масала, лекцешкахь, хутбашкахь хьахош хеза хир ду шуна, нах дуй хьуна сектанаш ю, уьш оцу Ӏарбошна тӀаьхьа бозуш хуьлу, и сектанташ бовлий нагахь санна Ӏарбошаха, иштта царна тӀаьхьа бозуш хуьлу уьш. Ахьлу сунна берш, иза ахьлу сунна болуш болу Къурайши болчарна тӀаьхьа бозуш хуьлу уьш. Кхетий вай? Сектанташ бу иштта Къурайши болчу, Къурайши болуш бу сектанташ бу, бу дера Къурайши сектанташ, мушрик нах а бу Къурайши нах дуй хьуна. ТӀаккха Абу ЖахӀил царах хилла шуна. Иштта бу боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ай, Къурайш обычно корта хуьлуш бу боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта имам Ахьмада далийна ду хьадис Анасигара, Дела реза хуьлда цунна, الأئمة من قريش, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, имамаш хуьлучу хенахь Къурайши нахах хуьлу аьлла. Имамаш хуьлучу хенахь Къурайши нахах хуьлу аьлла, имам Ахьмада шен Муснад чохь далийна ду. Хьафиз Ибн Хьаджарс хӀун боху оцу хьокъехь лаьцна: قد جمعت طرقه, и некъаш гулйи-кх ша боху и хьадис деана долу. عن نحو 40 صحابيا, 40 асхьабо далийна ду иза боху цо. لما بلغني أن بعض فضلاء العصر ذكر أنه لم يزد, то есть لم يرد عن أبي بكر الصديق, Аби Бакр Сиддикъара ца деана, делахь дуьйхьа вукхаьргара деана ду аьлла. وقال عنه ابن حزم, цо аьлла: هذه الرواية جاءت مجيء التواتر. Таватур бохург хӀун ду? Дуккха некъашхула деана ду, 40 сахьабичо передать дина хилча, значит, дуккха некъашхула деана ду и бохург ду. ТӀаккха иштта ду Ибн Хьазмас аьлла. Юха, وما رواه имам Ахьмада далийна кхечанхьа من Аба Бакр Сиддикъигара, قال لسعد بن معاذ аьлла. СаӀд бин МуӀаз иза ансари ву шуна. يوم السقيفة, харжамаш болчу хенахьа, харж тосуш харжамаш болчу хенахьа, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, صلى الله عليه وسلم, иза мила хоржур ву вай аьлла, вовшах кхетта хилла. لقد علمت, аьлла, يا سعد, я СаӀд, хьуна хаа ма хиъна аьлла, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано хӀун аьлла аьлла, وأنت قاعد, хьо а ма вара цу мажлисехь хиъна Ӏаш аьлла Абу Бакр Сиддикъо, قريش ولاة هذا الأمر, Къурайши нах бу аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀара болх дӀакхоьхьуш берг, бусалба нехан корта дӀакхоьхьуш берг бохург ду. Бусалба нехан управлени дӀакхоьхьуш берш, Делах кхоьруш берш бу уьш, шен бехкамаш царна болу ма аллара. فبر الناس تبع لبرهم, церан Далла муьтӀахь болуш болу нах буй, Къурайшах болуш болу, Далла муьтӀахь болуш болу нах, Делах кхоьруш болу нах, Царна хьалха бовла, царна хьалха бовла боху оцу нахана. فبر الناس, нагахь санна Делах кхоьруш болчу наха, хӀун до аьлча, Делах кхоьруш волу къурайши хьалха ваккха боху. تبع لبرهم, Делах кхоьруш волчу къурайшин тӀаьхьа гӀутту уьш боху и нах дуьйхьна, бусалба нах дуьйхьна. Ансарш хуьлийла уьш, мухӀажирш хуьлийла уьш. وفاجرهم, аьлла Абу Бакр Сиддикъо, фажир верг вуй, боьха лелаш верг, даккхий къинош летош верг боху. Ду-кх иза, боьха лелаш верг, декъа зина дац цига дуьйцург дуьйхьна, даккхий къинош долуш волу саг ву. تبع لفاجرهم, шайн боьха лелаш волу, даккхий къинош долчун тӀаьхьа гӀутту боху, иштта оцу къурайши Абу ЖахӀилна тӀаьхьа ма гӀоттар ду. فقال سعد, аьлла тӀаккха Абу Бакр Сиддикъе, صدقت, бакъ лоькху хьо аьлла. СаӀд бин МуӀаз ву шуна иза. نحن الوزراء, аьлла цо, тхо вазираш ду-кх аьлла. Ай, тхайна тӀебиллина болу болх кхочушбечарах ду-кх, хьовсийша, вазираш хилла кийча бу ансарш дуьйхьна. وأنتم الأمراء, аьлла, шу амираш ду-кх аьлла, хьалха долуш долу кортош ду-кх шу аьлла, дац къурайши деш. Ай, къурайши нах Делах кхоьруш вацахь, бакъо яц шуна хьалха ваккха. Мел нах бу тахана ша Делан элчанна тӀаьхьахӀоьттина ву бохуш, ша Делан элчанна тӀаьхьенах ву бохуш, ша къурайши ву бохуш, ша ФатӀиматий Ӏели тӀаьхьенах ву бохуш, аферисташ мел бу вайн тахана. Ларлолаш, варийлаш дуьйхьна, Къуръанца, суннатица вогӀуш вацахь иза, тӀаьхьахӀуттуш вац шуна цуьнан, بارك الله فيكم. ТӀаккха бу-кх бовлуш дуьйхьна, сектанташ бу-кх разна дуьйхьна, тӀаккха цара шайна цепочка создать йо цара, пайхамарийн тӀаьхьенах ву олий, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иджмаъ ю боху хӀинца ялийна, иджмаъ дер ю, فقد انعقد إجماع الصحابة والتابعين, Ӏеламнехан иджмаъ хилла боху сахьабашший, табиӀинший дуьйхьна болуш болчарах. على هذا الشرط, къурайши хила веза аьлла. فقد قال الأنصار, хӀара мнение جمهور علماء мнение ю шуна вай отстаивать еш, дукха болу Ӏеламнах аьлларг. Ну хӀара къурайши хила веза аьлла, и условие барт хила яц аьлла дуьйцуш ду вай. Барт хила яц элира-кх вай иза. Единогласие яц, дукха болу Ӏеламнаха къурайши хила веза боху. Кхетий вай? Цундела далуш ду вай. ТӀаккха Сакъифангахь вовшахкхетта хилла уьш. فقد قال الأنصار يوم السقيفة, Сакъифа дийнахь ансарша шу аьлла: منا أمير ومنكم أمير аьлла. Шух цхьа амир хир ву, тхох а цхьа амир хир ву аьлла. Иштта паччахь дӀагӀур ву вай аьлла. فحججهم أبو بكر, Абу Бакр Сиддикъо доказывать дина царна, كونه من قريش, къурайши верг хила везаш ву-кх аьлла амир, вазир ансаршах хуьлу аьлла. ولم ينكر عليه أحد من الصحابة, цхьамма асхьабаш, ансарах, мухӀажирах инкарло ца дира цунна боху. Ай, опровержение ца йира. بل سلموا له جميعا حتى من كان ينازعه يومئذ من الأنصار. Даже дуьйхьна спорить дан буьйлабелла ансаршах буй, цара даже къобалдина иза Абу Бакр Сиддикъо бохург. فانعقد ذلك إجماعا, цу меттиг يوم السقيفة, оцу дийнахь вовшахкхеттачу хенахь, церан иджмаъ хилира хьуна боху, барт хилира хьуна церан боху. دالا على اشتراط القريشية, Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, и ма вай хьакъ дерг хӀинца. ХӀунда аьлча и къурайши ву, уггар Делах кхоьруш волу саг а ву. ШиӀиташ тӀе ца лоцу иза, равафидаш тӀе ца лоцу иза только дуьйхьна. Уьш галбевлла нах бу, ша ахӀлу сунна болчу гена бевлла, уьш цхьаберш динах бевлла бу. حتى أن من حاولوا التمرد على بني عباس, царах бара-кх боху тамарруд, дуьхьал бовла гӀиртина, бунтовать дан буьйлабелла гӀиртина уьш Бану Ӏаббас, то есть Ӏаббаситаш дуьхьал. طمعا في السلطة, и дарж дезаш, من العبيديين, хьанах бара уьш, Ӏубайдийиншах бара уьш. Вот уьш дуьйхьна Ӏубайдийин, царах фатимиташ хилла, тӀаьххьара дуьйхьна, шиӀиташ хилла. بدأوا أولا بالتزوير, хӀун дина цара и дарж дезаш, оцу шиӀиташа дуьйхьна. Тазвир, ямартло ян буьйлабелла-кх, ямартло, тазвир бохург хӀун ду? ЦӀена ца хилла-кх уьш, кхаж тасарехь цӀена ца хилла уьш. Тазвир, фальшиво дуьйхьна кхаж бина цара. Кхетий вай? ТӀаккха тахана муха бан йиш йолуш бу кхаж, отпечатки пальцев дан йиш йолуш бу кхаж тасар. ТӀаккха тахана бес-бесара, чтоб дуьйхьна, лево агӀо кхаж ца хилийта дуьйхьна, дан йиш йолуш ду иза. Чтобы и кхаж дуьйхьна лево ца хилийта, بارك الله فيكم. ТӀаккха Ӏубайдиюнаш, цара тазвир ян болабелла уьш, نسبهم, цара хӀун дина? Оцу кхаж тосучу хенахь, шайн оцу хьалавоккхуш волу саг вуй, оцунна дуьйхьна, родословие олу цунах дуьйхьна, дан йиш буй уьш, وإلحاقه بيت النبوة, Делан элчанан цӀийнах бу уьш аьлла цара. Шайн хьалабогӀуш буй уьш. ТӀаккха, представляете, кхаж тосучу хенахь иштта дуй хьуна, ямарт нах юкъабахча, цара хӀун дийр ду? Ткъа тӀаьххьара и шайн хьалавоккхуш волу саг дуй хьуна, цара а Байтун-Нубувва, Делан Элчан тӀаьхьенех ву олий, родословие сочинить йой. А и родословие сочинять еш Иракехьа чӀогӀа йоккха возможность хилла шуна. Иракехь именно дуй хьуна, и родословие институтехь дуй хьуна. لعلمهم بأن الأمة لا تدين في ذلك إلا لقريش. ХӀунда аьлча цаьрга Ӏилма хилла оцу нахигахь, царна хууш ду, уммату придерживаться дерш, تدين бохург ду, религиозно придерживаться дерш хӀун хилла? Ансараш хууш хилла, къурайши верг хьалавоккхуш вуй. Цундела Ӏад Ӏаш хилла уьш, дарже ца гӀерташ. Дарже ца гӀерташ Ӏад Ӏаш хилла ансарша, къурайши верг волуш хьалаволуш ца хилла. Масалан, Делах кхерар, шайла условиш вай хьахийна йолу, ялх яра иджмаъ хилла йолу, уьш хуьлийла уьш, я 11 услови хуьлийла уьш, я вай жайни чохь ма хьахийна бах услови хуьлийла уьш, кхечара исс хьахийна хуьлийла уьш дац. Ай, и шайла условиш ю-кх. Ну, хӀинца къурайши аьлчахьа, къурайши ву, къурайши воцуш ву-кх. ХӀокху услови тӀехь муьлхарг воккхур хӀинца хьалха? Къурайши верг воккхур ву-кх хьалха. ТӀаккха боху хӀинца: قال الإمام النووي السؤال: هذه الأحاديث وأشباهها دليل ظاهر على أن الخلافة مختصة بالقريش لا يجوز عقدها لأحد من غيرهم. Имам Навави бохуш ву, ШафиӀи мазхӀабехь волуш ву. Цо боху, хӀара хьадисаш, цуьнах тера долу хьадисаш довод ю боху, хьагуш, что хилафат къаьсттина къурайшигахь хуьлуш ю боху. لا يجوز عقدها, мегар ма яц и хила боху, кхечаьргахь боху, уьш баа болуш боху ду иза. وعلى هذا انعقد الإجماع, хӀокхунна тӀехь иджмаъ хилла боху. في زمن الصحابة والتابعين, асхьабаш, табиӀинаш болу заман чохь, цул тӀаьхьа بالأحاديث الصحيحة, цӀена долуш хьадисашца. Яра дера далийна, Сахьихь Муслимана шархь дечу хенахь имам Нававис далийна ду шуна. ТӀаккха боху, نقل القاضي عياض бохуш ву Ӏеламстаг. قوله, цо далийна: وعدها العلماء боху, قد عدها العلماء في مسائل الإجماع, иджмаъ ю аьлла далийна боху. ولم ينقل عن أحد السلف فيها قول ولا فعل يخالف ما ذكرناه. ТӀаккха деана дац боху Къади Ӏияди, Навави мнение ю, иза дац иджмаъ ю аьлла. Кхетий вай? Деана дац боху Къади Ӏияду я дош а, я действие а дуй хьуна, вай хьахийна долу барт хилар аьлла бусалба нехан хилпало еш, وكذلك من بعدهم, цул тӀаьхьа, من جميع الأعصار, массо а метташкара, то есть аъсар, массо а хенашкара дуй хьуна, хьадеана ду боху иджмаъ хила, единогласие хила дац. ثم ساق المقالات الشاذة, цул тӀаьхьа ялийра боху, галдаьлла долу дешнаш далийра хьуна цара боху хӀинца. Ай, иза хууш барт хилла асхьабаший, табиӀинаший хьадеана хӀума дуй, къурайши хила везаш ву аьлла. Ну, иза иштта чӀогӀа условие яц, масалан, бусалба хила везаш ву алар санна, тӀаккха кхин йолу условиш санна, джумхур Ӏуламааш хила еза боху условие къурайши аьлла, нагахь санна кхин вацахь, къурайши верг ву, Делах ца кхоьруш. ТӀаккха Делах кхоьруш верг ву. Мила воккхур ву? Кхин йолу условиш царна вай хьахийна йолу. И Делах кхоьруш волу къурайши воцург воккхур ву-кх дуй хьуна, шен условиш царна вай хьахийна йолу, вай жайна чу хьахийнарг бархӀ элира вай, бусалба хилар, тӀаккха 15-ра ваьлла хилар, паргӀат хилар, цхьана кӀелахь воцуш дуй хьуна. ТӀаккха деалгӀадерг дуй хьуна боьрша хилар, пхиалгӀадерг муджтахӀид хилар, ялалгӀадерг дуй хьуна Ӏадалат, тешаме хилар, справедливый хилар, тешаме хилар, кифая, кхачаме хилар, и дийцира кхо подробносташ дуй хьуна, бархӀалгӀадерг къурайши аьлла, вай жайни чу. ТӀаккха и ца хиларх, къурайши верг ца хиларх, къурайши верг Делах ца кхерарца, масалан, нийсо ца леларца вовзаш ву, харцонаш леларца вовзаш ву, доцург дийцарца вовзаш ву, тӀаккха пуьчаш биццарца вовзаш ву, тӀаккха дуй хьуна, къурайши вацахь, масалан, къурайши верг иштта ву-кх, тӀаккха хӀара дуй хьуна хьалаваккхар ву къурайши воцург ду. Юха кхузахь боху: ثم ساق المقالات الشاذة, галдаьлла долу дешнаш далийра боху хӀокху меттигехь, ومنها مقالة درار بن عمر. Дирар бин Ӏумаре дош далийра боху, التي زعم فيها أن غير القريشي من النبط وغيرهم يقدم على القريشي لهوان خلعه إن عرض منه أمر. ТӀаккха нагахь санна къурайши воцург вуй, доцца эр ду аса, сихвелла, мелла а вай ханна дӀайоьдуш ю. ТӀаккха оцу Дирар бин Ӏумарс баха, къурайши воцург хьалха ваккхар ву баха цо. بارك الله فيكم. إن عرض منه أمر, нагахь санна болх оцу хӀуманна тӀебеана балахь. ثم قال: وهذا الذي قاله من باطل القول, и харц дош ду боху, къурайши верг хьалха ваккхар дуй. وزخرفه, иштта Ӏехавелла дош ду иза боху. مع ما هو عليه من مخالفة إجماع المسلمين والله أعلم. Ӏеламнийн иджмаъ хилла долу хӀуманна хилафло йина цо боху. ХӀунда аьлча къурайши Делах кхоьруш волуш и хьалхавоккхур ву. Амма къурайши воцург иштта хьалхавоккхуш вац иза. أما وجه ما ذهب إليه الخوارج. Хаваридж бохург ду, хаваридж бусалба паччахьна дуьхьал бевлла хилла нах бу уьш, бусалба нахана такфир деш болу нах бу уьш. ومن نحا نحوهم, уьш санна дӀабаханарш, как муътазилийча санна цхьаберш ду, мурджиича санна цхьаберш, من المعتزلة والمرجئة боху, فما يأتي. ХьадогӀуш дерг хӀун ду хӀинца цара бохург? Цара бохуш долу довод шу хьовсур ду вай хӀинца. Обычно бусалба динехь хӀун деза хьуна аьлча, Ӏеламнаха хӀун до, изучать до массеран доводаш, дехьа а агӀор, сехьа а агӀор доводаш изучать до. Как судехь санна муха хуьлу, тӀаккха тоьлла дерг хьовсу уьш, тоьлла дерг хӀун ду, условияш царна ду хьуна, кхетий вай, шайн бехкамаш царна, хьадисаш достоверный дуй даций хьожу, аннулировать дина дуй даций хьожу, общий дуй даций хьожу, или частный дуй даций хьожу. Фатва ма-хиллара, масала, общий, частный дац. ТӀаккха иштта расследовать до цара, жим-жим ду, расследовать до, цу хӀуманна хан еш хуьлу. ТӀаккха иштта решение вынести йо цара. Хьадисаш ду деана долу, далийна долу хьадис минарг ду цара, التي توجب طاعة الأئمة, ваджиб ма ду имамаш муьтӀахь хилар аьлла, ай амиран бохург ду-кх бусалбанийн паччахьна. وإن كانوا من عبيد, Ӏубайди болчарах валахь. كقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх боху: اسمعوا وأطيعوا, ла а дугӀийла аша, муьтӀахь хуьлийла шу аьлла. وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة аьлла. Нагахь санна шуна тӀехь лелавеш хилахь ду хьуна, шуна тӀехь дола деш хилахь ду хьуна, лай боху, عبد حبشي, эфиопский лай. Цуьнан корта хуьлийла ду хьуна, Ӏевшина йолу кишмах тера ду хьуна, цхьа иштта мадделла кишмах тера ду хьуна, ирча а волуш. Всё равно муьтӀахь хила аьлла Делан Элчано. ТӀаккха хӀара маржаъ ялийна вай хьалха, яра хьадис Бухари дара бохуш вара со, гӀалат ца ваьллахь, ну хӀинца таъликъ ду-кх оцу хьадисана йина, Мухьаммад Рашид Рида бохуш ву, минал мухьаддисин волуш волу. Цо хӀун аьлла? أما الإجماع бохург дуй, على اشتراط القريشية, къурайши хила веза аьлла единогласие, فقد ثبت بالنقل والفعل боху цо. Деана ду иза боху хьадисангахь, накъл аьлча. والفعل, действишкахь сахьабаша дан а дина шуна иза боху. ТӀаккха رواه ثقات المحدثين, цӀена болуш болу, тешаме болуш болу мухьаддисаш далийна и боху. واستدل به المتكلمون وفقهاء مذاهب السنة كلهم. ТӀаккха цуьнца довод лаьцна боху оцу хьадисца, мутакаллимаш, философаш чу бахана, ай муътазилийча, мурджиича, кхиболу къамелачу чу бевлла болу нах буй, хьадис тӀера бевлла. Мутакаллимаш муьлш бу аьлча, Къуръан и суннат тӀера, накъл тӀера бевлла болу нах бу уьш, как философи чу бахана болу нах. Иштта фикъхӀан Ӏеламнах буй, суннитский ду, ахлу сунна вал джамаӀа болуш бу. Цара далийна боху. وجرى عليه العمل بتسليم الأنصار. Оцу хӀуманна мукӀарло а дина, ай реза а хилла чекхбевлла ансарша а ду хьуна, къурайши хила веза аьлла, Абу Бакр Сиддикъ уьш Сакъифан дерг вовшахкхетта болчу хенахь, بتسليم الأنصار وادعائهم لبني قريش وإذعانهم, то есть бехк ма биллаш, إذعانهم, муьтӀахь хила беза аьлла, цу тӀехь мукӀарло а дина, признать дина Ӏийна ансарша, къурайших хила беза аьлла. ثم إذعان السواد الأعظم من الأمة عدة قرون. Иштта хьадеана ду-кх хьуна боху, веками ду хьуна бусалба нахана юккъехь къурайши верг хуьлуш ву бусалба нехан имам корта ду хьуна. ТӀаккха حتى أن الترك, туркаш бац боху, الذين تغلبوا على العباسيين, Ӏаббасийчуьнгара понемногу власть шайн кара хьаэцна-кх цара, карайоьллина-кх цара, تغلب бохург ду, преодолели бохург ду иза. وسلبوهم السلطة بالفعل, тӀаккха действительно цаьрга власть ца как, سلبوهم бохург ду, хьаяккхар нисделла-кх туркоши, как ду хьуна, сельджукаш санна, цул тӀаьхьа баьхкина болу Ӏусманиюнаш санна, султӀат хьаэцна цара власть, بالفعل, действительности. لم يتجرأ, майра ца хилла и туркош бу, уьш боху. أحدهم على ادعاء, чӀагӀонаш и халифат ю аьлла, على الخلافة аьлла. ولا التصدي, дуьхьал бовла, لانتحالهم حتى بالتغلب. Даже ду хьуна, иштта ду аьлла, масалан, хӀинца хӀара власть халифат ю, а халифат тӀехь къурайши хила веза боху цара а ду хьуна, оцу туркоша боху. Амма и дехьаяьлла, и дехьаяьлча утвержденеш ца йина цара боху. Кхетий вай? وما ذلك إلا لأن الأمة, ну и халифат ца хилла-кх на пророческой миссии, цундела олуш ду иза Османский империи ца хилла на пророческой миссии. وما ذلك إلا لأن الأمة كلها مجمعة. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан барт хилла бу боху. Кхетий вай? على ما ذكر المعتقدة له دينا. Убеждение а, убеждённый бу бусалба нах, Къурайшигахь хуьлуш ю-кх иза аьлла, и пачхьалкх аьлла. Ай, шариатский правление, халифат ю, именно Къурайши волчуьнгахь хуьлуш ю аьлла, полностью бусалбанийн правление ю. بل كان الملوك, паччахьаш бара боху, والسلاطين, султанаш, متغلبون, коьрта бевлла болу нуьцкъала дуй хуьлийла иза متغلبون аьлла. يستمدون السلطة منهم, цаьргара передавать еш кхин дальше власть дӀа ма яхний баха. أو كانوا يدعون النيابة عنهم, я цаьргара шаьш наибаш ду бохуш а ца хилла хьуна цара боху. Кхетий вай? ТӀаккха خلافة لمحمد الرشيد الرضا цу жайнин чохь ду шуна боху. Иштта, ومعلوم أن كلا من سالم ومعاذ, кхузахь боху, قول عمر ду-кх хӀинца хьовсал меттиг. Ахьадисаш ду элира вай даьхкина, юха قول عمر хӀун ду хӀинца? Цуьнан корта, оцу эфиопский лайи корта кишмиш сам балахьа, цо шарӀи царна править мел до оцу лайно, оцу лайна муьтӀахь хила аьллара кхуьйга. Ӏумарс аьлла, رضي الله عنه, عندما طعن, цуьнан и хинджар, кинжал Ӏоьттинчу хенахь, дӀовш долуш тӀехьа, Абу Луълуъа Мажусичо, мажуси бохуш хилла иза, огнепоклонниках ву и ша, цкъа иудей ву аьлла хилла иза, тӀаьххьара бусалба ву аьлла, якобы бусалба нахана юкъа веана иза, тӀаьххьара оцу кинжал тӀе дона дӀовш а доьттина, и дӀовш царна дуй хьуна, вигӀийтина и Ӏумар бин Хаттаба, Ӏумар бин Хаттабас ламаз дечу хенахь, ламазе хьалхаваьлла волчу хенахь, имамма, хьалха цу хенахь, имамма, гой шуна, къурайши ву, тӀаккха и хьалхаваьлларг Ӏумар бин Хаттаб ву, иштта имам хуьлуш ву пачхьалкхахь а, ламазехь а хуьлуш ву имам. Обычно дуй хьуна. И Ӏумар бин Хаттаб вигӀийтина иза, Абу Луълуъа Мажуси олуш ву иза. ТӀаккха дуй хьуна иза хӀинца Иранехь, цуьнан целый мавзолей ю цара йина, цу мавзолей хьала дуй хьуна, каждый раз дуй хьуна, и шайн цхьа зияраташ деш, цуьнан цхьа благодарностина эр ду-кх вай, цуьнан поклоняться деш бу, и цхьаболу и шиӀиташ эр ду-кх вай, царах болуш бу шиӀиташ дуй хьуна. Дуьнен тӀера шиӀиташ бу, цхьаболу дуй хьуна, уьш поклоняться деш бу цуьнан, цо бина болчу балхана, Ӏумар бин Хаттабан, Абу Бакр Сиддикъан неӀалташ кхайкхадо цара, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда Ӏаишат дуй хьуна, боьхалелла боху цара дуй хьуна, Дала дӀаоьцийла уьш, Дала и моттанаш са ца дойла церан, тӀаккха Дала уьш сийсаз беш царна шайн букъ тӀе хӀуманаш етташ бу уьш, цхьа Делан къинхетам царна бусалбанехан дукха дуй хьуна наказанеш езар яра, уьш хӀоранна я буьйлабелчахь. ТӀаккха цу меттиг дуй Абу Луълуъ Мажуси, цо Ӏумар бин Хаттабан хинджар Ӏоьттинчу хенахь, عندما طعن وطلب منه, Ӏумар бин Хаттабига аьлла-кх лечу хенахь, أن يستخلف, хьайна тӀехь мила вуьту ахь аьлла. Хьайна тӀехь мила вуьту ахь, мила гӀоттийр вара аьлла. Ӏумар бин Хаттабо комисси гӀоттийна цу меттиг, специальный комисси ду-кх, как комитетта, проверка еш хӀокху нахана мила гӀуттур ву аьлла. ХӀинца أهل الحل والعقد буй, уьш царна дуй хьуна проверка йийр йолуш дац. ТӀаккха ялхангахь юьту ша аьлла цо, иза дуй хьуна хилафат ю, ялхангахь юьту ша аьлла, иштта комисси кхоьллина хилла. أن يستخلف لو كان سالم مولى, нагахь санна Салим мавла Аби Хьузайфа волуш ву, Аби Хьузайфа ша къурайших ма вай. ТӀаккха цо зудчо вакхина ву иза, цкъа хьалха усыновить вина иза, зудчо вакхина хилла иза дац. ТӀаккха по-любому къурайши ма хуьлий Салим. Салим мавла бохург ду, вольноотпущенник бохург ду, хьалха цхьана хенахь лай хилла иза. Ю тӀаьхьа усыновление йина цара, усыновление йина цара иза, также вакхавина цара иза. Хьайян дийна валахьара, боху Ӏумар бин Хаттабо, لاستخلفته, и гӀоттийр ма вара ша, боху, дукха чӀогӀа дуй хьуна Делах кхоьруш саг хилар бахьана долуш. وقوله, хӀунда аьлча лай волчу дӀаваьлла и хӀинца, лай вац иза, вольноотпущенник ву иза, паргӀатваьккхина ву иза, а къурайши ву иза, вакхина волу дела, кӀант лоруш волу дела. ТӀаккха Хузайфи. وقوله, иштта Ӏумар бин Хаттаби кхидош ду: إن أدركني أجلي, сан нагахь санна Ӏожалла кхачахь, وأبو عبيدة حي, Абу Ӏубайда дийна волуш хилахь, استخلفته, Абу Ӏубайда бин Джаррахь вуй, и гӀоттийр ма вара ша аьлла Ӏумар бин Хаттабас. فإن أدركني أجلي, нагахь санна Ӏожалла шен кхачахь, وقد مات أبو عبيدة, Абу Ӏубайда велла хилахь нагахь санна, استخلفت معاذ بن جبل. Цу метта МуӀаз бин Джабал гӀоттийр вара ша боху, ша дийна волуш хилла-кх, допустим, но Абу Ӏубайда велла-кх, цул тӀаьхьа гӀоттаверг ша МуӀаз бин Джабал вара боху. ТӀаккха хӀара далийнарг дера Бухари чохь далийна дуьйра. ТӀаккха, ومعلوم, дойуш дерг хӀун ду боху, أن كلا من سالم, Салим мавла Аби Хузайфа ва МуӀаз бин Джабала, ансара волуш волу, ليس بقريشيين, основе шай къурайшича ма бац уьш бах. فسالم ша мила ву, фариси ву, перс ву иза бах. Ва МуӀаз бин Джабал мича ву, ансарах ву иза бо, Мединатера. إن في اشتراط القريشية, хӀинца довод хьаялуш ю. ХӀара довод де ю хаваричши, муӀтазиличши, тӀаккха мурджиичши, цхьаболчеран доводаш йолуш вай ма-аллара дуй, дуьхьал болчеран, иза къурайших хила веза аьлла, тӀаккха ца оьшу аьлларш бу и къурайших хилар аьлла. И шайн спорно доводаш вай кхуза юьйцуш дац. أن في اشتراط القريشية اتجاها نحو العصبية. Цара хӀун баха? И къурайши хилар как будто фанатизм ю и баха, оцу къурайшичан лелуш дац, как будто шайн саг хьалхаваккха кхаьчна дац, хӀа, и дац цига лууш дерг. وإلى تسويد طائفة من الناس, цхьаболу нахах элой бар, важа нах охьатаӀабар. И ду баха хӀинца цара дуй хьуна, и второй сторона ю элира кхо, как мурджиа, как хавариджи, как муӀтазилиты дуй хьуна. على سائر الأمة, кхидолу умматан хьалха бохуш бу уьш, корта беш бу царах, ай, элой беш бу царах аьлла. وهو يناقض ما جاءت به الشريعة. И шариӀатехь деана долчун дуьхьал дохуш ду боху оцу секташ дуй хьуна. من كون التقوى, Делах кхерар аьлла. وحدها أساسا. ТӀаккха من كون التقوى, Делах кхерар ша деккъа, ша иза бух ма бай боху цара. للتفاضل بين الناس, нахана юккъехь харжам бар тӀехь аьлла. ХӀа, Делах кхерар ша дика цхьатера делахь. Амма къурайши, хӀин дисна кхера къурайши боху. И къурайши вац, къурайши верг хьалхаваккхар ву. Имма раджихь дерг ду иза, тӀаккха сахьабаши барт хилар ду. 39 минут ю, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, иншааллахӀ, яра жайна чекхдоккхур ду вай. مناقشة الأدلة, Ӏеламнех къовсам буй хӀинца, адилла, доводаш юй церан оцу хьокъехь лаьцна, хавариджший, иштта цаьрца хила болчерий, хӀинца церан доводаш, уьш къовса а къуьйсина, тоьлларг муьлхарг ю аьлла, иза дуьйцур ду вай тӀейогӀучу, иншааллахӀ, урокангахьа, дарсангахьа, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхана дарс хир ду вай, тӀаккха вторникехь, средехь хир ду, цул тӀаьхьа сацдеш ду вай, тӀаккха мархи бутт кхабархьама, тӀаккха بارك الله فيكم. Шайн хаттарш далахь, хаттарш дийр ду аша.